Kaji kaji ne. Ithumna verification ni na. This is salary. Hei plastic se 100 bag, 81 lakh. Iwui aming Ramdawan Vashum hoye. Ishi group wui aming Mathotmi hoye. Ajakum 2021 wui first kakhui hi matakhak kahaiye. Makhuimara ishiva sampat eina thāda, simple eina sāra da phaningsāye kha. First kakhuiwui vang, ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Shuri kaso phanit sāhaida khamathāthā quality samphangai. Zingkum mathāmeida sāluira chieina khuminao katonga rākhuimiserlu, rāyangmiserlu. Ningshilāk haira. Iwui aming Nunglei Vashum hoi. I Talui SSC Federation wui chairperson ne. Talui SSC Federation wui haokaphok zingkum 2000 li haophoke. Kala chiwui eina Talui SSC Federation na shuri kaso phanit hi mayonphoke. Mayonphokda khalei atam zingkumna 2011 li village level eina mayonphoka. Kala 2012 li district level eina mayonphoklaga aja kachishada shuri kaso phanit mayonda lei. Zingkumala kala zingkum kachida mayonre. Kala zingkumma mayonkida khaleiwui lunglila ramnao kala Tangkhul ayar saikorali welcome sāda lei. Rāmiserlu. Ningshilāk haira. Hello. Hello. Leikashiya malungnaobing.